Jotono lamsago ani sumung YouTube channel o chwng tini third semester ni unit 1 ni oral literature eba khokni kokrobai tamano hin bini bedek kai busuk tong nailainai. Tongmung no ani channel o kwtal ongoi tongkhe subscribe khaina tapokdi tei like share khaidi. Khokni kokrobai tamano hin bini bedek bwprano phunukmani rwgui suidi. O swngmungni kifilmung wngkha khokni kokrobai wngkha khokbai khogo bosong chobui piri ni simi piri salai phailai no himjago. Sana thangkhe khokbai khogo sajagui faimani tei khwnangui salaiui faimani no himjago. Khokbai khogo kochogui sajagui faimani. Tabuk chwng nainai khokni kokrobai ni bedek bwpra no. O jagao tongo kok bukhrwi phumukmung swraimung rwchabmung kerang kothoma luku thwngmung ako rok. Chwng puilao nainai kok bikrwi bahaikhe sajagui tong. Omoni phunukmani bo rwgui phunukjago no khamang naidi. Puilao tamo tong kok bukhrwi wngkha dalsa khokni kokrobai ni bedego kwlaio. Kok bukhrwi sajakma wngkha borok rokni tongmung chamung kaham hamya no nukhung ochai no twiwi nobar twuibar sal tal no twiwi chwla bwrwini kaham hamya no twiwi luku muito luku raida no twiwi sajago. Kok bukhrwi wngkha kaisa phurwngmungo kwlaio. Bini phunukmani wngkha sui khitung de uasungo dagui peng. O chai ni nogo bemar kakya ako rok. Sui khitung de uasungo dagui peng. O kok bukhrwi ni kok bwrwng wngkha sui khitung pengya wngma no borok rokni tongmung chamung loi swlaijakya wngmani kok rok no kok khitarwi sajakha. 2 number o tongo phumukmung. O phumukmung no phelokmung eba phemlokmung hinui fano sui mano. Kokborok luku kokrobai ni bisingo phelokmung wngkha kaisa kwcham kok. Phelokmung wngkha kaisa swngmung. O swngmung nobar bai gwdaljak hoda hukumu bai gwdaljak phano wngui mano. Agini jorao huk habago tei nokla nokage achuklai pheloklai phaimani nukjago. Bini phunukmani rok wngkha bwfang fangsa bwlai laisa raja ni latha tangui manya tei nokha gurungya kothor klaio. Raja ni latha tangui manya. O phelokmungo raja ni latha romui manya hinui sajakma manui ni mung wngkha chibuk. Kok kwrwng rok kaisa kok no sana thangtani hamung siniya kok khitarwi swnggo. 3 number o tongo swraimung. Borok rokni bisingo jolima naislima musukma kwna nangma tongmani bagui no bwkha hiligui tongma no heleng rwna bagui swraio. Chini tipra dophano kwrwi bo kubuni hoda bo obotui swraimung swraijagui tongmani nugo. Obotui swraimung rok kokborok kokrobai o kwbangma tongo. Omoni phunukmani rwgui phunukjagano laifang kwbagui ma thwithwng sikamung kwpal manthwng tei thapla kobontui kobonthwng ako rok. Ano khibiui buibai nwngthangkhe uansuk kulmanya wngthwng. O swraimungni kokbwrwng wngkha hamlai tonglaimani berok khoroknwi ni bisingo jeba khoroksa kha swbaiui yakarwi thangkhe o borok kubuni borok no hik eba songui thangkhe talikao twiyashak birman manui tongthwng hinui swraijakmani. 4 number o tongo rwchabmung. Rwchabmung wngkha borok rokni langmao kha tongthokfru kha swrangfru kha khamfru tei absa kwrwi no bandifru rwchabjago. Obono kwrwi bo teibo kwbangma jorao rwchabmung rwchabjagui tongo. Oborok wngkha mamita lebang goria ako rok. O bisingo kaisa rwchabmungni phunukmani wngkha o bai koto o bai chikon phaidi phaidi phaibaidi phaidi bayap song. Hukni mai bubar kwbangma jorao lebang mwngui dalsa yong klaio. O yong no rwgnani bagui rwchabmungni bisingtwi kamini bai koto bai chikon tei palsung no logi sanmani. 5 number o tongo kerang kothoma. Dangima dangiphani simi no khokbai khogo sahorui manya jorani simi o kerang kothoma kosokjak. Tipra dophao sajagui tongmani kerang kothoma kwbangma tongo. Oborok wngkha yamroksa khumpui chetwang nuai tei mayung kuphur ako rok. Paithago tongo luku thwngmung. Luku thwngmung wngkha lukurok bai thwngjagui tongmani. O luku thwngmung hayungo kubuni bosongni tongma hai tipra dophao bo tongo. O thwngmung rokni mung wngkha kadung kadung chokkeleng keleng tei mokol kholopma ako rok.
phunukmari tei bo norok ri mano norokni je mane tamsana bo je thwngmung tamo tong jemon tei tongo longaichu hinui rok amtui rok norok tei bo oro phunukmari rui mano. Hinkhe chwng tabuk rosamung nailainai hinkhe chwng rosamung suina thangkha hinkhe rosamung bahai khe suinai obono chwng puila sinani nango. Chwng je khungni kok ni bedek ni bisingo tamo nukha tei tamo simankha obono chwng puila sinani nango. Romdi kokbukhrwi ni chwng tamo sai kokbukhrwi mankha chwng borok rokni tongmung chamung loi hamya rok swlaijak wngmani oborok no chwng mano kokbukhrwi ni bisingtwi. Phumukmung wngkha kaisa sungmungo kwlai o hukrok thangfru huk tangna thangfru eba nogo jora o sarik jora rogo chwng haino kheno samung kwrwi jorao khe jaga kwrwngsago thumsa khai achuklaiui o phumukmung swnglaio. Naithe oro chwng phunukmari rok mano raja ni latha tangui manya omoni bisingo chwng tamo saimankha je latha o latha tamo latha wngkha bo chibuk. Chwng tei kaisa mankha swraimung tamo ba chwng bufur swraijak je sumui chwng joli o naishlima ongo kebo bai kebo kena nanglai o jora khe chwng swrailaio eba kaisa borok tei kaisa no dukhuri kwlangkha bandi kwlangkha o jora khe chwng swrailaio eba khurungnwi hamjaklai tonglaimani kok rilaijak ang nono kaijaknai pore khe bo kaijakya tei kubuni bwrwi bai thango ba tei kubuni chwla bai thango o jora khe chwng swrailaio. Tei kaisa tongo rwchabmung chwng bufur rwchabjak chwng je jorao tong thokjago eba kha swrangfru eba khamfru bo chwng rwchabo absa kwlwi rok no bandifru rok afuru rok rwchabjago. Tei kaisa tongo kerang kothoma wngkha chini twifra dophao belai khe nangkukmani obo dangaifani simi sajakgui faio. Chwng hayung achaikhe no buma bupha eba chuchu songni khugo khwnango je khompui nuwai chetowang hinui amtui rok no hino chwng kerang kothoma. Lukuthungmung wngkha je lukurok bai thwngjagui tongmani obono hinui mano chwng kwbangma thwngmung tongo chini lukuthungmungo chini hayungo buini bosongni tongma haino chini twifra dophao kwbangma tongo amtui thwngmung rok. Tabuk hinkhe chwng rosamung nailai sinai o rosamung norok no pore naside ba suiwi naside bidu no puilani simi paithak jora naimani bagui belai kheno hambai.